wa sa'altuka hal kuntum tattahimunahu bil kadhib. Bismillahirrahmanirrahim. Ila qaulihi wa sa'altuka. Wa sa'altu lan wastakun ingsun sapa Hiraqel. Ka ing sira. Ana cagak ta? Ana cagak iki ta? Oh ya wis gak usah. Ka ing sira. Hal ana ta? Kuntum ana sapa sira kabeh? Kuntum ana sapa sira kabeh tattahimuna iku padha nyono salah sapa sira kabeh. Tattahimuna iku padha nyono salah sapa sira kabeh. Di mau. Bil kadzibi kelawan goroh. Bil kadzibi kelawan goroh qabla ayyaqula. Ing dalem sadurunge yen to ngucap sapa rajul alias Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma ing barang kala kang wis ngucap sapa rajul ing ma. Fadzakarta mongko nutur sapa sira Abu Sufyan an la ing ora. Faqad a'rifu mongko teman-teman wis weruh sapa ingsun. Faqad a'rifu mongko teman-teman wis weruh sapa ingsun annahu ing sak temene rajul. Annahu ing sak temene rajul lam yakun iku ora ana sapa rajul. Lam yakun iku ora ana sapa rajul liyadzara. Yen to apa ke ngejarake membiarkan liyadzara yen to ngejarake sapa rajul al-kadziba liyadzara yen to liyadzara yakti ngejarake sapa rajul al-kadziba ing goroh ala nasi ing atase manusa ala nasi ing atase manusa wa yakdziba lan goroh sapa rajul wa yakdziba lan goroh sapa rajul ala Allahi ing atase Gusti Allah. Wa sa'altu lan takon sapa ingsun Hiraqel ka ing sira asyrafun nasi utawi mulyane manusa. Asyrafun nasi utawi mulyane manusa ittaba'u iku anut sapa asyraf. Ittaba'u iku anut sapa asyraf hu ing rajul am du'afa'uhum utawa apes-apese nas. Am du'afa'uhum utawa apes-apese nas. Fadzakarta mongko nuturake sapa sira. Fadzakarta mongko nuturake sapa sira anna du'afa'ahum ing sak temene apes-apese manusa. Anna du'afa'ahum ing sak temene apes-apese manusa ittaba'u iku nganut sapa du'afa. Ittaba'u iku nganut sapa du'afa hu ing rajul. Hu ing rajul. Wahum lan utawi du'afa. Wahum lan utawi du'afa atsba'ur rusuli iku pira-pira pengikute para utusan. Atsba'ur rusuli iku pira-pira pengikute para utusan. Wa sa'altu lan takon sapa ingsun, masih testimoninya siapa? Heraklius. Wa sa'altu lan takon sapa ingsun Hiraqel ka ing sira. Ayaziduna ana ta padha tambah sapa du'afa. Ayaziduna ana ta padha tambah sapa du'afa am yang kusuna utawa kalong berkurang sapa du'afa. Fadzakarta mongko nuturake sapa sira Abu Sufyan. Fadzakarta mongko nuturake sapa sira Abu Sufyan annahum ing sak temene du'afa. Annahum ing sak temene du'afa yaziduna iku padha tambah sapa du'afa.
yaziduna iku padha tambah sapa du'afa wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono yazidun wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono yazidun amrul imani utawi perkara keimanan. Amrul imani utawi perkara keimanan. Iki campuran piye iki? Ambune kurang sedep. Tah aku sing corona ya. Kurang sedep biasane. Tah dicampur. Memang ini. Oh, expired kali ya. Tapi ini kurang wangi. Betul ngertos wae. Ya ora apa-apa. Kurang. Katanya aku sing kena corona katanya, selah ora apa-apa wis. Penting aku vaksin 3. Tekan ndi mau? Amrul imani utawi perkarane keimanan hatta yatimah sehingga dadi sempurna apa iman. Hatta yatimah sehingga dadi sempurna apa iman. Oke, kita berhenti dulu. Tadi Fajar kita ceritakan bahwasanya Abu Sufyan itu dicegat sama Heraklius. Dan pada akhirnya Heraklius itu bertanya-tanya tentang sosok yang namanya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan setelah bertanya dijawab, akhirnya sampai pada testimoninya dia sendiri. Yang pada intinya menguatkan bahwasanya Muhammad yang keluar, yang ngaku-ngaku menjadi nabi di bangsa Arab itu betul-betul nabi. Tadi dikatakan bahwasanya Heraklius menyuruh kepada penerjemahnya untuk menerjemahkan, mentranslate bahasanya Heraklius kepada Abu Sufyan. Dan begitu juga pada kafir Quraisy. Jadi saya ulangi lagi. Saya bertanya kepada kamu, apakah Muhammad yang ngaku-ngaku jadi nabi itu nasabnya itu bagaimana? Mulia apa? Wong biasa. Dijawab, fi dzu nasabin. Ternyata dia adalah orang yang memiliki garis keturunan orang mulia, orang terhormat. Dan malah dia menambah testimoni wa kadzalika rusul tub'atsu fi nasabi qaumiha. Para rasul-rasul yang terdahulu dari zaman dulu sampai metune akhir zaman, nabi itu diangkat, para utusan itu diangkat menjadi nabi dan rasul itu pasti dari keluarga terhormat. Makanya sampean cari nabi sapa sing saka budak ora ana. Nabi sapa sing saka budak ora ana. Jadi itu sudah sesuai itu tanda pertama. Terus Heraklius mengatakan juga, apakah pengakuan dia menjadi nabi ini sudah pernah terdengar di kalangan kalian sebelumnya? Dijawab sama Abu Sufyan bahwasanya belum pernah. Yang mengaku nabi baru dia gitu ya. Yang mengaku menjadi rasul baru dia. Maka Heraklius menambah, ya betul. Kalau dia nabi betul pasti dia nggak pernah mendengar informasi tentang kenabian, tentang kerasulan. Apalagi bangsa Quraisy itu bangsa yang ummi, tidak bisa baca, tidak bisa nulis. Pasti asing dengan istilah nabi, asing dengan istilah rasul. Ini ilmu dari mana? Kalau bukan dari Allah langsung. Terus ditanya lagi, hal kana min abaihi min malikin, apakah orang tuanya ada yang menjadi raja? Dijawab tidak, orang tuanya bukan dari bangsawan. Tapi walaupun nasabnya terhormat tapi bukan berarti bangsawan. Maka beliau Heraklius menjawab sendiri, iya, kalau memang orang tuanya Muhammad itu raja atau kepala suku, maka pengakuan dia menjadi nabi dan rasul adalah usaha dia untuk mengembalikan kejayaan orang tuanya. Ora mungkin itu. Terus nah ini mulai wasa'altuka hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi qabla ayyaqula maqal. Apakah kalian menuduh dia berbohong terhadap apa yang dia dakwakan, bahwa dia mengaku menjadi nabi, menjadi rasul. Janjane nek krungu Muhammad ana nabi, krungu Muhammad ana Rasulullah. Iku janjane kowe yakin apa ngarani dhek berbohong? Dijawabnya aneh. Lah, tidak. Dia enggak pernah berbohong. Sekalipun wong kafir itu ketoke nantang, ketoke melawan Rasulullah, tapi yo sak brengsek-brengseke Abu Jahal, Abu Lahab niku tesih ngakoni sinten Kanjeng Nabi sebagai nabi. Delok manuskrip atau riwayat-riwayat yang ada. Abu Jahal itu pernah ditanya sama orang yang sahabat yang Kanjeng Nabi yang best friend dulu.
besti dulu ya, besti dalam perdagangan. Kamu ini gimana? Wong ponakanmu dhewe sing dadi nabi kok malah rak percaya. Aku bukannya rak percaya, Bro, percaya wae. Tapi dia tiba ponakan cilik masuk dia dadi nabi kok ora aku. Loh ya, berarti dia tuh iri menjadi nabi. Makanya bahasanya Quran itu Abu Jahal walaupun di komunitasnya dikatakan sebagai Abul Hakam, bapaknya kebijaksanaan, padahal Abu Jahal bapaknya kebodohan. Wes ngerti nek ponakane nabi kok ora nganut. Berarti orang-orang kafir Quraisy secara lisan, secara hati itu menerima konsep kenabian dan kerasulan yang diturunkan Allah kepada kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi gak pernah bohong. Masih deh misalnya cap-capane omong ngaku dadi pangeran matanya percaya. Nah, tapi sayangnya ada rasa napa? Iri, ada rasa dengki. Itulah yang akhirnya menutupi hati nurani orang-orang kafir. Jadi wong kafir dhewe percaya. Lah kok iblis kurangnya apa? Ngakoni Gusti Allah iku napa? Pangeran. Gak pernah iblis ngaku aku jadi pangeran, ora pernah. Makanya besok Firaun nek ketemu iblis, aku sak iblis-iblisnya aku aja ora nemen koyo kowe Firaun. Kowe ngaku jadi pangeran. Makanya hati-hati jangan ngaku-ngaku jadi pangeran, jangan ngaku-ngaku jadi yang berhak disembah. Jadi gitu, iblis sak bejat-bejate iblis laknatullah alaih, capek wis cetha laknat itu. Ngono ae rak pernah ngaku nek dhek iku pangeran. Tapi blosokno wong dadi kon nyembah pangeran liya heeh. Maka dari itu dijawab sama Heraklius tentang kebohongan. Apakah Nabi Muhammad itu berbohong apa tidak? Maka jawabannya tidak. Terus di testimoninya gitu, faqad a'rifu annahu lam yakun liyadharal kadzib 'alan nas wa yakdziba 'ala Allah. Saya tahu ciri-ciri Nabi itu tidak akan pernah rela kebohongan itu diselenggarakan atau tersebar di antara para manusia, apalagi berbohong atas nama Allah Subhanahu wa taala. Nabi rak mungkin ngapusi ngeprank kaume, ngeprank umate. Ono dawuh kok Gusti Allah lho ya kon ngene misale. Barbarane sesuk dina ora iku ngeprank wae kok tak hapus ya kon. Ora mungkin Kanjeng Nabi seperti itu. Iya kan? Kalau ada nabi yang sifatnya ngeprank, wah uyak-uyak itu sudah kita boten. Kayak uyak-uyak, arti uyak-uyak ta boten nih. Senengane Pak mbek anak prank-prankan. Akhirnya anak ngeprank bapak ngeprank anaknya. Akhirnya rak harmonis suara hubungan anak mbek bapak tapi kayak karo koncone kurang ajar, anaknya diwarai kurang toh. Tapi nabi kalau sifatnya ngeprank bahaya. Sembarang dadi wah rusak awak dhewe tenan teman. Ngeluh bayangno wong lagi Gus ngeprank mawon wis medeni kok ya. Ya lho iya kan ada banyak gus-gus yang nuwun sewu cabul itu karena ngeprank. Lho iya karena ngeprank santriwatinya kan karena kamu. Lho iya enggak. Hati-hati gus-gus yang punya santri putri atau Nabil itu jangan pakai dalih keilmuan. Rata-rata kan ketipu karena dalih keilmuan kan. Mereka merasa bodoh, mereka merasa gak punya makom, gak punya derajat, akhirnya ngeprank santri-santri cewek dicabuli siji-siji. Rati-rati meteng kabel, itu ngeprank. Lah Kanjeng Nabi kalau ngeprank kan gak mungkin. Maka kata dia, gak mungkin seorang nabi rela berbohong di depan umatnya, apalagi rela berbohong atas nama Allah. Gak mungkin. Makanya dalam konsep kenabian, sifat wajib Rasul yaitu harus amanah, harus bisa dipercaya. Nggak mungkin dan jujur, sidik, jujur dan amanah dua ini. Nek ora ya gampang ngeprank, umatnya sing sakake ngeluh. Wong lagi nabi sing rodok galak sithik awak dhewe sing ngeluh kok. Nabi Musa, umatnya Nabi Musa ndak sakake to. Nggih, sakake dadi umatnya Nabi Musa abot kon mlaku dene oro-oroti, kemudian gudak-gudakan karo Firaun ya. Bayangno. Kon mlebu Baitul Maqdis ayel-ayelan wis pokoke sembarang ceritane dadi umatnya Nabi Musa ora enak. Ya temenan, kita syukur itu, harus syukur. Iku padahal sudah nabi yang betul. Nah, untung awake dhewe Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak pernah ngeprank, enggak pernah napa istilahnya berbohong atas nama Tuhan. Pasti benar apa yang disampaikan. Jadi aneh toh, Heraklius mengiyakan kenabiannya Kanjeng Nabi. Terus wasa'al itu kan dan saya juga bertanya kepada kamu, apakah yang mengikuti dia itu orang-orang yang mulia, kasta tertinggi, apakah orang yang dari kasta rendah, dari budak dan lain-lain? Dijawab bahwasanya yang mengikuti Muhammad adalah du'afa
ahum, yaitu para orang-orang yang ada di kasta bawah. Sampai yang paham kasta yang cah cilik-cilik iki ya mesti koyo pengem wis wong pinggir dalan tak pati kanggo ngono. Pokoke nek pas lagi rapat RT usul dikon meneng karo kanca-kanca wis mangan ae aja usul. Paham nih? Sampe nek tau rapat RT ya. Nek rapat RT ku ono bapak-bapak lagi sing usul ku biasane sing sugih utawa kiai. Sing kere-kere arep usul disengeni kancane. Wis tah mangan. Kere usul, paham sampean? Kere usul, paham ya? Lah, itu kasta-kasta bawah itu. Paham ya? Ayo. Nah, orang-orang yang mengikuti kajian Nabi itu yang seperti itu, yang usul di lingkungannya enggak diterima, orang-orang yang di bawah. Dan yang anehnya Heraklius mengatakan an fadzakarta anna du'afa'ahum ittaba'uhu wa hum atba'ur rusul. Kamu sebut bahwasanya yang mengikuti Muhammad adalah orang-orang yang lemah, kasta bawahan. Dan itu betul, bahwasanya nabi-nabi terdahulu itu yang mengikuti para rasul, mengikuti ajaran nabi, itu ya orang-orang yang kasta bawah, wong pinggir dalan sing iku mau, sing nek usul disengeni kancane iku mau. Ya, paham sampean gambarannya nggih? Nah, nanti kalau sampean di masyarakat sama bapak-bapak itu koyo ngono iku lucu. Ana kancane usul, wis meneng tah meneng. Sing ngomong Zidan terus, sing ngomong Gus Dur terus misalnya ya. Nek Gus Dur karo Zidan sing ngomong, mesti dirungokno. Tapi nek sing ngomong wong wong pinggir dalan ora ganggu. Nah, itu sudah menjadi ciri khas para nabi dan rasul yang mengikuti nabi, yang sadar betul dengan perubahan dan konsep ketuhanan, itu ya orang-orang lemah. Nek wong-wong sugih kan nun sewu, atau orang-orang yang sudah nasabnya tinggi rada lali karo pangeran. Yo, sithik akeh ada rasa laline, tenang ae ana duwite. Ngono ora. Nek Gus, tenang ae Pak aku kiai. Ya, nek pejabat, tenang ae bapakku orang pemerintahan Pak RT misalnya. Kanggo nggih Pak RT atau Pak Lurah ya. Kita doakan semoga menjadi lurah Kajeksan beliau. Iya ra apa-apa. Nggih ta mboten? Itu kan koyok-koyok sombong napa mboten? Yo takon Jul ae sing biasa sombonge Jul. Kita kete ta ora? Oh tenang kita kete. Itu koyok-koyok ngelalekno pangeran, tapi nek wong tindes, orang yang teraniaya, orang-orang yang di kasta bawah sering nyebut Gusti, ya Allah Gusti, sithik-sithik sing ngene ngono. Ya Allah Gusti ra duwe duit, ya Allah Gusti susah kan ngono sih. Sambat terus karo pangeran. Maka ketika ada nabi datang, rasul datang, senengnya bukan karuan. Alhamdulillah. Bantuan pertolongan dari Tuhan sudah nyata di depan mata. Ngono. Makanya yang mengikuti para rasul ku ya sing ngono-ngono iku. Sedangkan orang-orang yang punya jabatan, orang-orang yang kaya, orang-orang yang punya nasab mulia, mereka enggak rela tunduk sama orang yang diikuti kasta bawah. Gitu mboten. Saya stangene ae ra usah ado-ado. Lagi mangan bareng mawon. Nampan sing karo habaib kiai-kiai, karo nampan sing pinggir dalan ngene parkiran. Kira-kira sing sampean dadi Gus ya. Aku tahu ngrasakno. Dadi Gus aku maceme ning kiai-kiai kan ngono ya. Lah sing cilik-cilik alhamdulillah entuk koretane ora apa-apa sing penting tutuk kan ngono pikirane ya. Nah, jadi seperti itu, orang-orang yang mengikuti Rasul, saiki tak cetakno meneh wong-wong sing nderekke kiai, wong-wong sing nderekke gus-gus iku mereka bisa besar karena diikuti orang-orang yang kecil. Nah, jadi jangan meremehkan kekuatan orang-orang kecil, suara rakyat. Asal tidak dibungkam oleh rezim. Terus, kemudian ditanya lagi sama Heraklius, Ayaziduna am yang kusun, apakah mereka itu orangnya bertambah setiap harinya atau semakin berkurang? Dijawab bahwasanya jumlah pengikutnya Rasul itu selalu bertambah. Ini yang paling aneh. Bahasanya Heraklius. Wa kadzalika amrul imani. Ya, wa kadzalika amrul iman hatta yatim. Begitulah yang namanya keimanan. Keimanan yang benar, hakiki. Iman kepada Allah Zat yang Maha Esa. Itu semakin lama setrum atau apa namanya, apa istilahnya, efek keimanan, efek dari keimanan, kebenaran keimanan yang disampaikan Kanjeng Nabi itu semakin lama tidak akan pudar, tapi semakin lama semakin tambah hatta yatimah sehingga menjadi sempurna. Jadi sudah muncul Nabi, ini pasti akan menuju kepada syariat yang secara
keseluruhan. Makanya sampai pada akhirnya di Haji Wada Allah turunkan al-yauma akmaltu lakum. Ini maksudnya. Jadi semakin lama prosesnya iman orang-orang yang masuk Islam itu tambah suwi gak tambah kalong. Hatta yatimah bahkan ba'dama yatim. Ketika Islam sudah kafah, sudah sempurna, bahkan setelah sempurna pun semakin bertambah. Ning dia ning saiki ning donya wis ana sing jenenge Islam, minimal krungu nama Islam. Nah gitu. Ini sudah nyata wong akeh sing masuk Islam yo macam-macam. Boh dengan tangannya orang-orang ahli sunnah atau dengan tangannya orang-orang Wahabi, ala kulli hal Islam semakin lama semakin bertambah. Bahkan kemarin ada saya nonton video tapi wallah alam perlu diverifikasi kalau nggak salah di daerah Batang atau daerah Butini ku ada makom yang umurnya tua banget. Masuk di mana di Jawa itu orang itu makomnya tertulis kalau nggak salah masih di abad awal Hijriyah. Rodo-rodo awal itu. Mati ini rodo-rodo awal, zamannya sahabat karo tabiin mati ini. Ini kan menunjukkan bahwasanya sing zaman semono ora ana kapal. Zaman semono transportasi itu masih susah. Itu ada orang sampai tekan Jawa sasar tekan kene nyebarno agama Islam. Iya kan luar biasa, bayangno awak dhewe sing pesek-pesek diparani wong Arab, ora paham bahasane, ya ana Islam ndok kene, ya ana adzan ndok kene. Dari zaman sahabat sudah ada Islam di Nusantara. Maka ini kebenaran yang sudah diyakini sama Heraklius, encen wis metu nabi makna nek agama Islam itu akan menyeluruh pada satu dunia, penjuru bumi dari utara dari barat sampai timur semuanya sudah ada yang mengenal yang namanya agama Islam. Terus wasa'altu lan takon sapa ingsun ka ing sira. Ayar tadu ana ta murtad. Ayar tadu ana ta murtad ahadun sapa siji wong. Sakhtotan krana benci. Sakhtotan krana benci lidinihi marang agamane rajul. Lidinihi marang agamane rajul ba'da an yadkhula. Ing dalem sak ba'dane yen to mlebu sapa ahad. Ba'da ayat khula ing dalem sak ba'dane yen to mlebu sapa ahad fihi ing dalem din. Fihi ing dalem dinihi. Fadzakarta mongko nuturake sapa sira. Fadzakarta mongko nuturake sapa sira an la ing yen to ora. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono apa ya? Anla, dzakarta anla. Al imanu utawi iman. Al imanu utawi iman hina yukhalitu ing dalem nalikane bercampur apa iman. Bismillah. Alhamdulillah. Hina yukhalitu ing dalem nalikane bercampur apa iman. Basya syatal qulubi ing kebahagiaan piro-piro ati. Basya syatal qulubi ing kebahagiaan piro-piro ati. Nah ini Heraklius juga nanya lagi. Setelah mereka masuk Islam yang mengikuti Muhammad itu, apakah ada orang yang setelah itu murtad? Keluar dari agamanya karena benci, wah tiwas mlebu agama Islam misalnya. Wah kecewa, agama sing biyen luwih keren daripada agama saiki. Ono ta ra sing kaya ngono iku? Dijawab sama Abu Sufyan bahwasanya tidak. Dan itu lucu lagi. Heraklius mengatakan wa kadzalikal iman hina yukhalitu basyasyatal qulub. Begitulah keimanan, kepercayaan seseorang kalau sudah diliputi dengan rasa bahagia. Jadi para sahabat yang kita dengarkan mereka mendapatkan penindasan, mendapatkan kesiksaan daripada orang-orang kafir Quraisy. Kan kita dengar mereka kayak Bilal bin Rabah dan beberapa sahabat yang dibunuh karena mereka agama Islam. Apakah mereka keluar dari Islam? Tidak ada. Karena apa? Walaupun sengsara tapi kebahagiaan itu mereka dapatkan karena masuk agama Islam. Maka mereka mementingkan kebahagiaannya daripada penderitaannya. Lah, begitu juga kita ini kalau sudah yakin pada sesuatu, ketoknya susah. Oh, tapi karena seneng ya, karena seneng tetap
dilakoni. Wis koyo dene sampean lah. Nah, misalnya yange sampean niku misale yange sampean jaluk sampean kon nukokno apa sembarang misale. Pas loro misale, "Apa yang jaluk apa yang sing pengenmu apa tak tumbaske nggih." Nggih ngono. Tumbaske martabak pecenongan misale atau ya maksudnya kode ki mangke tumbaske kanggo aku. Martabak pecenongan cah pondok. Ora kalau gluweh. Atau tumbaske apa singkong keju misale. Iku udan mangkat ta mboten? Ngok senajan bane kempes budal ta mboten? Gas pokoke. Iya gas demi kan. Demi dia kan gitu. Begitu juga kalau sudah terlanjur cinta sama Allah, cinta sama Rasulullah, Masya Allah. Gak peduli mau susah apapun, selama apapun majelis diparani. Dan yang ini yang terakhir yang saya lihat dari statusnya Lora Ismail gitu. Itu yang kayak titik-titik itu ngasihan kayak jalur. Yang mana kedatangannya Hubabah itu, Hubabah istrinya Habibana Umar bin Hafid itu, Masya Allah. Itu santrinya Lora Ismail itu nunggu kerawahannya Hubabah itu dari jam 7 pagi sampai jam 11 baru masuk, Masya Allah. Orang lungo. Dan ini yang perjuangan yang harus kita imbangi dengan kemaksiatan. Maksudnya gini, kalau maksiat saja, ini aja salah paham. Kalau maksiat saja itu orang rela beli tiketnya, ya konsernya, berjubel, rebutan dan lain-lain. Masa didatangi sama Hubabah, didatangi sama Habaib, itu kok ora gelem. Kok apa merasa alah wong diparani Habib iki wae kok malah ngono omongane. Alah diparani kiai iki kok ora terkenal ning YouTube apa-apa. Dibiasa-biasaan kan mboten pareng. Harusnya memandangnya itu rahmatnya Allah Subhanahu wa taala turun kepada kita kan gitu. Kalau ada Habib datang atau itu maksudnya diperjuangkan gitu loh. Kalau Anda mau dikatakan orang yang muhibbin, orang yang betul-betul cinta. Makanya itu kalau sudah cinta betul, sesusah apapun kondisinya itu tidak akan terlihat susah. Makanya karena cinta tanpa syarat. Kalau cinta masih bersyarat itu masih belum cinta, masih cintanya yang makamnya Nabi Ibrahim. Kan cinta bersyarat itu Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Ibrahim itu dicintai sama Allah Subhanahu wa taala karena rewelnya, ya. Karena manjanya. Ya Allah, saya kan kesakhisnya jenengan, harusnya saya di tempat yang tinggi dong, kan kayak gitu loh. Ada pamrihnya, tapi kalau kan Nabi enggak, cinta yang tambah pamrih. Wah, betul-betul di atas cintanya itu. Kanjeng Nabi dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala itu full-fullan. Tapi kalau Nabi Ibrahim delok-delok, nek ana masalah moro, nek ora ana masalah ya moro, tapi rodok-rodok lali-lali sithik. Makanya diuji sama Allah Subhanahu wa taala untuk menyembelih sinten Nabi Ismail. Tapi kan Nabi pernah disuruh nyembelih kan mboten. Nah, kan mboten. Makanya itu sudah sebagai pertanda bahwasanya orang yang itu bahagia itu kayak apapun tetap dilakukan. Bahkan ketika mau meninggal ya enggak. Nabi Ibrahim kan ketika diparani malaikat maut, lapor ini, ya dinas ngono. Dinas sapa lah sing kene ra ono sapa-sapa kejaba kowe. Yen marani kowe mati kan ngono. Akhirnya engko sik laporno Gusti Allah, mosok Gusti Allah mateni aku. Saya pengen urip ning donya kok. Kan ngono misale. Terus laporan sama malaikat sama Gusti Allah. Kemudian Allah jawab, "Loh, mau diundang kekasih kok emoh kepiye?" Diundang yayange kok emoh kepiye? Cintamu masih separuh-separuh istilahnya kan ngono. Akhirnya dijawab sama malaikat, "Oh, Gusti Allah ngendikan, mosok diundang kekasih kok moro kepiye?" Ngono, yo saiki lagi gelem. Tapi kalau Kanjeng Nabi enggak. Kanjeng Nabi ketika malaikat Jibril kemudian malaikat Israel datang sudah paham kalau mau intaqala ila rafi'il a'la dipanggil ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Apakah Kanjeng Nabi menolak? Enggak. Pun wayahe nggih tapi terserah jenengan siyos ta boten. Malah ditawani ngono. Iku nek Nabi awak dhewe. Sik. Urusanku jek akeh aku. Aku jek ngurus matoda. Ya misale kaya aku jek ngurus matoliul huda kono jek ngurus al-fatah iki wah durung dadi wong kabeh jek dadi ndok wuyuh kabeh ngomong gitu ngene iki. Itu nek aku lah, nek aku. Tapi kan kalau Kanjeng Nabi, oh sudah saatnya. Oke, saya mau pergi
Tapi saya titipkan umat ini kepadamu wahai Jibril. Masya Allah, itu makom yang sudah mahabbah. Begitu juga, makanya di sini dikatakan apakah ada yang murtad setelah mereka masuk Islam? Tidak. Karena mereka sudah iman dipenuhi dengan rasa cintanya. Ini yang harus kita latih. Kita berusaha mencintai apa yang datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai detik ini tahadus bin nikmah dan semoga istiqomah. Saya itu kalau sholat sak cepet-cepetnya sholat, itu tetap dalam hati bersyukur. Ya Allah Gusti kula bersyukur, saya bersyukur karena jenengan sudah mewajibkan saya untuk sholat. Seandainya tidak sholat, itu saya mau ngibadah, itu caranya kepiye? Apa leren nunggu hari Ahad, kayak wong-wong Kristen, seminggu pisan gitu. Menek bajingan tengik temenan malah ora moro ning gene. Kita mboten kira. Nah, makanya saya itu kalau sholat, tetap saya bawa perasaan itu. Karena pengen duwe rasa mahabbah yang dimiliki oleh para sahabat ketika mereka mendengar Rasulullah membawa syariat agama Islam. Jadi ini sampean latih gitu lah. Ketika sholat itu cuma males-malesan. Apalagi nek mas maca rotib, Masya Allah dinikmati betul. Ojo alon-alon. Pasti ojo alon-alon, maksudnya suarane ku ojo alon-alon. Mengungkapkan ekspresi cinta kita bahwasanya kita raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasulah. Ungkapkan itu dengan rasa cinta. Ya Allah kula ridho jenengan dados pangerane kula dan saya seneng jenengan dadi pangerane kula. Daripada kula nyembah pakanan malah rak cetha malah tak tangan dhewe. Lho iya kan? Lho kan kita enggak pernah sebodoh Sayyidina Umar bin Khattab kan? Loh, nuwun sewu, kita enggak pernah sejahiliyah itu kan? Loh, Sayyidina Umar bin Khattab ya keren karena sudah dapat hidayah, dapat doa. Tapi pernah sebodoh itu enggak kita? Pangeran dibentuk saka kurma ngeleh ngapunten kula tak tangane dipotes, ngelehne akhirnya entek. Lho kan kita enggak pernah sebodoh itu. Itu kita syukuri loh ya. Kita syukuri dan kita juga alhamdulillah lahir sudah Islam. Lahir sudah di lingkungan orang-orang muslimin. Jadi enak. Lho kok ono wong Islam kok ono adzan kok ora seneng yo. Aneh to. Ono adzan malah wah, dan sing ngono. Wes ngono, wiridan malah ngantuk. Ya ora apa-apa sebenarnya nek masalah ngantuk ora ngantuk, masalah semangat ora semangat itu urusan masing-masing. Tapi saya pengen menularkan apa yang saya rasakan. Ketika baca rotib itu tak rasakno ya Allah. Saya baca rotib bukan untuk saya sendiri. Saya itu nanti kalau punya anak, istri dan lain-lain, santri, saya doakan dari sekarang. Ya ngono lho dipikirno. Jadi dirasakan betul. Kayak dene napa Kanjeng Nabi itu pernah suatu saat menyembelih jenenge korban. Jadi dibahasano Kanjeng Nabi hadza minni wa min ummati. Ya Allah ini adalah pengorbanan dari saya atas nama umat saya. Masya Allah. Misalnya kayak nganggo madhab iku ya. Madhab iku wis tau dikorbanke Kanjeng Nabi. Tapi kan konyol kan. Wong sugih mosok rak korban dhewe. Wong sugih ya aja ngasih ora korban yo minimal duwe duit iso nyembelih wedhus yo nyembelih wedhus. Tapi nek ra iso bahkan dalam madhab yang lain dikatakan minimal nyembelih pitik. Madhabnya Ibnu Umar. Ibnu Umar bin Khattab kata beliau kalau enggak salah jika kamu tidak bisa menyembelih pada saat riyaya korban maka minimal nyembelih pitik utawa manuk emprit lah. Pokoknya iso nyembelih demi mengikuti sunahnya Kanjeng Nabi. Maka kita itu menerima agama itu dengan bahagia gitu loh. Sesusah apapun itu enak. Makanya sampean sholat cepet elah. Sampean sholat istilahnya ngibadahku kayak uang kesusu elah. Tapi dibarengi dengan rasa cinta. Sing rata-rata nuwun sewu kayak terawih nggih. Terawih ini kan kesusu pengen cepet bar, tapi tidak ada cinta sama sekali. Ya ta mboten? Ya jujur iki nek Ramadan. Nggih gitu nggih. Apa meneh nek pas ana salat ning ngene Masjid Anwarul Mustofa nggih. Kemudian sing becen wis bar ngono rasane ku merapok wis bar sih. Oh kene imame kurang koyo Rossi ngono. Lho iki arep balapan. Lho kalau kalau Anda bahagia menerima agama ini tuh enak itu loh. Jadi saya minta itu, bukan minta nggih, menghimbau. Karena saya sudah melakukan, maka saya berani untuk mengatakan ini. Menghimbau, ayo nek sholat, itu dirasakno temenan. Ya Allah Gusti, matur suwun Gusti jenengan kersa dados pangerane kula. Maka muga-muga jenengan nganggep kula kawula. Iya kan? Harus ada perasaan itu. Jangan pede kula kawulane jenengan. Yo nek dianggap nek ora, kan gitu kan.
Ya Allah kula matur suwun dikadhep pangeran kados jenengan. Matur suwun panjenengan wajibake kula salat, matur suwun panjenengan wajibaken kula poso dan lain-lain. Dan ibadah yang lainnya. Jadi sampean itu merasa agama ini tidak berat akhirnya. Coba delok wong-wong sing menerima agama tidak karena apa jenenge, tidak karena dari hati sendiri. Beda. Makanya konsepnya Islam la ikroha fiddin. Agama itu tidak boleh berdasarkan pemaksaan. Tapi bagaimana terusannya, yaitu kamu harus dasari dengan cinta. Ngenteni batu cinta sih, nek wis seneng lagi gelem aja ngono, diusahani cinta itu gitu loh. Nah, bagaimana kamu mau mengenal Allah, wong bakal ketemu Allah besok ning akhirat ora saiki kok. Apa lereng kudu medun ning donya. Kan kesuwen niku kan. Ngenten berarti Gusti Allah medun ning donya berarti kiamat, gelem kayak kiamat urung rabi. Manuke kanggo sunat tok ora go wik-wik. Misale kan gitu ya. Nah, jadi tolong dinikmati, bikin majelis, kemudian ikut majelis semaan, Quran, ikut majelis maulid yang berjam-jam. Itu dinikmati betul bahwasanya kita itu sedang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah cerita ada para ulama mengatakan gini, saya tahu ketika Allah itu ridho sama saya, amal saya diterima apa tidak. Wah, padahal kita sudah tahu bahwasanya kalau amal itu diterima apa tidak itu urusannya sinten? Gusti Allah. Tapi ono kiai atau ulama mengindikan saya tahu amal saya diterima atau tidak itu saya tahu. Kok iso reti? Lah iya, kalau saya sampai beramal, kemudian misalnya saya sholat, misalnya saya sedekah atau yang lain itu, maka berarti Allah sedang menginginkan saya untuk berbuat amal soleh. Lo Gusti Allah pengen gawe aku jadi beramal soleh, berarti Gusti Allah nampa amalku kan gitu. Jadi ditampa dengan rasa bahagia gitu loh. Misalnya kayak sampean itu sesekali gini Jumatan niku mbok ngisi aja sing 20.000 20.000 lebokno, tapi dengan rasa bahagia. Tapi habot ya. Nek 2.000 wis rada plong, alhamdulillah ora sing 20.000 sing mlebu kan ngono hati. Tapi kan dilatih seperti itu. Jadi semua yang ada di dalam syariat ini disyukuri betul. Kita itu umat yang luar biasa ditoto karo Gusti Allah dari bangun tidur sampai tidur. Golek ana agama selengkap agama Islam, belum ada. Hatal qiraah bahasane para sahabat. Bahkan masalah mawon atau napa jenenge buang air besar, buang air kecil iku ditoto karo agama. Misal ora iso nglakoni kabeh, mosok pas ketika nglakoni ora mbok hayati itu. Makanya nenggene akhirat makanya ketemu Gusti Allah. Jong kita tahu ridho be aku dadi pangeran tak ora jong ditakoni Gusti. Kula sing muni raditu billahi robba, tapi perasaanmu piye? Nggih biasa mawon lah. Memet mah. Jadi kabura maqtan indallahi ayyaqulu antakulu malah taf'alun. Allah itu murka ketika kalian mengucapkan sesuatu yang tidak kalian lakukan. Makanya ketika lisan bilang raditu billahi robba, nyatakan ketika kita ke sholat, ketika dengar adzan itu alhamdulillah. Bukan bil lisan dok, tapi betul-betul dirasakan. Muga-muga sampean paham dengan maksud saya nggih. Muga-muga ini latihan. Saya sama Anda semua yang ada di sini latihan. Ayo nek sholat iku ngrasakno seneng. Alhamdulillah diparingi sholat. Alhamdulillah, kudune alhamdulillah. Bayangno umat-umat yang lain. Orang-orang kafir yang lain, leren sholat kok leren ngerti pangerane, weruh bentuke dhisik lagi khusyuk. Lah kalau kita kan ndak usah ketemu Allah sudah harus khusyuk iya to mboten. Leren kudu ngerti pangerane sing bentuke iki gajah apa kethek ya sing pangerane iki. Kan ngono kan? Nek wong-wong Buddha itu delok leren ngerti pangerane dhisik to bentuke apa? Ah nek bentuke kayak gendruwo iku wedi temenan lagi. Lah nek koyo ngono kan konyol lah akhirnya. Kita mboten. Nah, makanya kita harus menerima apapun yang ada dari Allah dan Rasulullah dengan rasa bahagia. Biar kita bisa merasakan rahmatan lil alaminnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ngapunten ini melenceng ke babakan tasawuf niki sebenarnya. Tapi saya semangat untuk memberikan tips agar Anda sholat dengan khusyuk, Anda sholat dengan bahagia dan salam dengan rasa yang tentram, damai, tidak tergesa-gesa, tidak salam istilah mlebu sholat, metu sholat itu nol hasilnya kan enggak. Saya pengennya Anda itu merasakan. Bahkan saya sudah berkali-kali mengatakan, nek sampean punya masalah, jangan tunggu masalah itu selesai baru sholat, jangan.
masukkan dalam sholat. Ya Allah Gusti, Allahu Akbar ya. Ya Allah Gusti, kalau ada masalah kuatah Gusti curhate kalih sinten nek mboten ngali jenengan Gusti, Gusti ngono lho. Rewel barang ngono lho perasaane. Perlu. Alhamdulillah Gusti dalam sholat kula saged matur dumateng panjenengan. Pokoknya niki bar sholat kudune wonten solusine nggih Gusti. Ngono barang. Lho iya. Bahasa cinta apa tidak itu? Bahasa cinta, rewel sama kekasih boleh apa enggak? Boleh. Ketika kekasih kita reweli, kira-kira yo tah boten, diiyani tah boten. Yo astajib lakum itu loh. Makanya sesekali ngono, ojo ngerasa pangeran iki waduh. Yo atuh njen pangeran karo hamba ya, bakal kita sama dengan pangeran. Tapi kan harus ada cinta gitu loh. Kalau kan Anda tuh khauf terus akhirnya suwe-suwe alah aku rak pantes ya ketok itu rekoan. Aku rak pantes dikiran istighosahan. Iku urusane wali-wali. Ojo ngono, wis ngerti welek aku malah mbok adohi sisan ya. Saake sampeane maksudnya gitu. Swarga jek lega, aja mlebu neraka wis akeh sing mlebu ngono. Dadi ora usah rebutan mlebu neraka. Wis padha legane kabeh iku asline nggih, terserah. Tapi nek iso aja mlebu neraka, nek iso mlebu swarga. Terus tekan ndi iki? Aduh. Waktu maqala wa sa'altuka hal yaghtir fadzakarta an la wallahu a'lamu bissawab. Ya muga-muga sampean paham dengan konsep bahagia menerima apa yang diwajibkan Allah sama Rasulullah. Paham nggih? Ini perlu Anda tanamkan. Jadi ketika Allahu Akbar nanti coba dilatih. Sak badan iki kudu dilatih. Nek wis nikmat berarti tambahin kok salat witire. Ya ora usah 3 rakaat ae tapi kudu dinikmati nggih ya. Syaratnya itu nanti dari salat, lama-lama poso, lama-lama sedekah dan lain-lain. Nanti kalau haji kan, muga-muga nggih haji umroh itu pada akhirnya bukan haji umroh yang branding biar oh ini Pak Haji, tidak haji, orang kaya haji lagi. Enggak, tapi haji yang betul-betul karena panggilannya Nabi Ibrahim. Jadi menikmati alhamdulillah. Kan biasanya nuwun sewu sing haji utawa umroh itu karena pengen diundang Pak Haji karo Bu Haji. Kan lain ngono kan repot toh. Akhirnya tekan kono kaji mabur, tekan kono terus fardu-fardu netok dilakoni sunai ora semangat belas. Yo ngentekno duit toh. Nah, kalau Anda semangat betul menerima konsep bahagia ini ya, ketika melakukan haji dan umrah itu bukan yang penting foto-fotonya boten tapi rasakno nikmati ibadah dan tapi kita lihat sekarang orang-orang yang haji dan umrah. Nggih, mereka lebih mementingkan apa? Foto story WA, alhamdulillah sudah di depan makam Rasul. Prut, aku udah jawab. Pomar pamer, alhamdulillah yang status ning atine, aku tekan kene kan ngono intine kan. Ya ta mboten, alhamdulillah di depan makam Ibrahim semoga kabul doa. Prut, pamer duitem akeh iso tekan kono ngono kan. Ya iya, makanya jangan sampai seperti itu. Muga-muga awak dhewe menjadi orang-orang yang bahagia, selalu di jalur bahagia menerima apa yang menjadi kewajiban kita sebagai hamba Allah dan umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilatih lo ya jajal salat Isya dilatih. Kula bahagia Gusti saged salat. Nek jenengan sinten meleh kula nyembah ngono lho. Dirasakno. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.